Anda masih setia bersama kami di Kompas Siang, Saudara. Diguyur hujan deras lebih dari 5 jam, 3 desa di Ponorogo, Jawa Timur terendam banjir. Ketinggian air bervariasi hingga mencapai 1 meter. 3 desa yang terdampak banjir di Ponorogo pada Senin pagi antara lain Desa Kauman, Desa Carat, dan Sukorejo di Kecamatan Sumoroto. Ketinggian air mulai dari 50 cm hingga 1 meter menggenangi permukiman dan badan jalan. Pendangkalan sungai di aliran Bengawan Solo membuat air meluber hingga ke permukiman dan merendam jalan raya. Sejumlah petugas dari BPBD, TNI, dan Polri berjaga di lokasi banjir dan mengalihkan jalur lalu lintas yang terputus akibat genangan air.